Buenas tardes a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy quiero mostrarles cómo recolectar semillas de gazania. Eh, esta flor está a punto de machitarse. Esta está a punto de, ya, de dar eh, semillas. Y estas, estas son las semillas. Si se dan cuenta, es una cantidad bastante grande. De hecho, donde tengo ubicada la esta planta botó más semillas. Les voy a mostrar. En este espacio la tengo ubicada y aquí es la cantidad de semillas que dio. Todo ese montón que ustedes ven ahí. Es que es un montón. Entonces aquí lo que haríamos es recolectarlas y dependiendo porque necesitamos un lugar bastante una maceta bastante grande para poder eh, colocarlas si no tenemos la podemos las podemos guardar en un, en un sobre de papel y las dejamos en sombra para cuando estemos listos para usarlas eh, no todas las flores dan semillas Así que si no vamos a recolectar las semillas, entonces lo ideal es así como esta flor que hace marchito que la cortemos para no permitir que la que la planta gaste energía en ella. Ahora, si vamos a recolectar semillas, pues tenemos que esperar hasta que se marchite por completo y que nos aparezca esto. Entonces esa como pelusa es que se, para que se la lleve el viento. Y así las semillas pueden llegar a más lugares. Es una manera bastante fácil de reproducir en la gasania. Pero en este caso con semilla vamos a lograr tener nuevos colores. También se puede reproducir por separación de mata. Esta todavía no tiene esa opción. Pero esas dos maneras son las, las adecuadas para hacerlo. Entonces, que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias. Y si él lo permite, les traeré nuevo contenido más adelante. Hasta luego. Buenas tardes a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy quiero mostrarles cómo eh, sembrar, eh, valga la redundancia, semillas de gazanio. Yo, eh, aquí en este recipiente tengo guardadas las semillas estas son las que voy a utilizar y la manera para hacerlo es bastante sencilla lo que vamos a hacer es dejarlas así solo que ahorita hay un poco de viento entonces yo voy a colocar todas no, no se preocupen si quedan todas juntas. Porque estas, eh, cuando se trabaja con semilla, el 50% eh, va a germinar. Y el otro no. Entonces aquí, eh, muchas obviamente no van a germinar. Entonces, eh, cuando ya empiecen a, a salir las, las hojas la separaríamos entonces lo que vamos a hacer ahorita es agregar agua y esto lo dejaríamos así entonces esta maceta la llevaríamos a, a la colocamos en un lugar donde esté semi sombra. Más o menos como una semana y de ahí ya la, la colocaríamos a, a mucha iluminación, pero no sol directo. Y en cuestión de unas dos semanas, creo yo, ya empezarían a salir las, las semillas que vayan a germinar. Entonces ahorita ya tengo otra maceta donde utilicé este procedimiento y ahorita les muestro. En esta maceta sembré la misma cantidad que la maceta anterior. Y estas son las, eh, las semillas que germinaron. Posiblemente, eh, eh, esta maceta lleva aproximadamente tres semanas. Entonces posiblemente con, con un poco más de tiempo germinen más semillas. Pero por lo general este es, eh, estas son las con las que van a salir en esta maceta. Y si se dan cuenta son pocas. Aquí son aproximadamente 15 de una gran cantidad. Entonces, eh, todo indicaría que cada plantita esta es un color distinto. O pueden ser del mismo color en general, pero tengan las hojas, los pétalos, perdón, tengan manchitas de color: color crema, color corinto, rojo. Pero si sí va a ser un, van a. todas van a ser distintas. Entonces esa es la manera para hacerlo. Y, y realmente es muy fácil. Entonces, como les digo, esto lo llevaríamos a mi sombra. Y lo dejamos ahí hasta que empiecen a germinar las semillas. Entonces eh, que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias. Y si él si lo permite, les traeré nuevo contenido más adelante. Hasta luego.